Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما وبعد إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا عباد الله برای خوشوی او خوشکی مجی اوید داری گل دنگی منه راستی ئەو ڕۆ لە سێ جارە من فکرە خۆ بۆ بێ ئەز بەعزێ بەعسە چ بکەم سێ جارە دێ بەعسی وای کەم دێ بەعسێ ئەوێ ئەمرێ خودی پێغەمبەرا بشکینی دێ بەعسێ چ بکەم تەلەفۆنێک بۆ من هات دۆستێکی قەدیم گۆتە دکتۆر سلێمانم گۆتا گوت یا شەربیراتە تێت چەند ساڵ پێش نوکە و ئەس تازە و عایلە خۆ ببینە مسلمان گوتتە نەسحەت کچا من کرد زۆر زیرەک بوو کە گۆتێ من پێخۆشە گەڵک بخینە ببێ دکتۆر چونکی چل وڵاتێ غەربێ و چل وڵاتێ ئیسلامە ژنێت مسلمان احتیاج دکتۆرێت ژن هەیە. بەسە بڵا ژن نەچنە نێک دکتۆرێت مێر ببە بسڵمان تو بسڵمانی تازە بێ بسڵمان هەم بۆتە خێرێکی مەزنە ببیە دکتۆر و ببێ دکتۆرێ ژنا و هەم بۆتە مەسڵەحەتا دنیای ژی تێدا. من گوتە ئێ چ بوو؟ گوتە گوت ئەز چ جارا خەبەرێ ول بیر ناکەم شەرم ئەز بخینم ببمە دکتۆرە من ساعەدا ژنێ مسڵمان کەم لە باژێرێ نیویۆرک. من گوتە ئێ گریان هاتە گوتە بەلێ کچا من دەرەجەیەکی زۆر بڵند هینا یەک طەبێت طەڵەبێت شوایب بوو و چوو بووە چوو کلیە طب. ئێ دڵێم زۆر خۆش بوو الحمدلله و شکر. گوتە پاشی من بمێتە هەفتەیەک پێش نۆکە چونکی و پاشی هەفتەیەکی خدای بۆ خۆ عمرێ 19 ساڵ و وتم من هەوارە خۆ بۆ خودەی هینای وتەژی بڵا بێتە تەلەفۆنێ ئەز زۆر عێجزم چونکی ئەو گوڵە ئەو کچە گوڵا دڵێ من بوو شیرینیا سەدەوێ من بوو ڕۆناییە چاوێ من بوو و مسلمانێکی گەلە باشی من پێ خۆشە دوسێ کەلیمە یا من باخۆ یا بڵێ من فەرح یا رب خدا ئەز خۆش عێجزم ئەز چ بکەم من دەست پێ کرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. İhtiram û izzet hate Quranê de jî bo o kesî ye, bo Xuda ye ellezî biyedihî el mulk. Sahib nebe kes lêre sahib nebe. Ne ez ne tu ne kes. Roja qiyametê kî hemid mirin ew erde hemid ê mînewa. Xuda dê gaz ket limenil mulk. Kanê ew digotin ew ezewiya min e, we qesra min e, we gundê min e, werin lê bibine sahib. Bes hîn çi cara sahib mulk nebe. Ezeliyet Xudê serbistan mulkekî zewiyekî Mirov dile însanê ku xwe bûye dike li ser vê dinyayê. Ku ew dinyaya, ku ew mulke mulkê Xuda ye. Limenil mulk. Zane? Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ellezî xeleqel mewte vel heyat. Ew, ewê ku dinya û qiyamet dest dane dibêjin ellezî xeleqel mewte vel heyat. Pêş jiyanê mirinê çêkir Xuda. Miriyên pê jiyanê xwe. Tu miriyî min Xuda ruh da te jiyana xwe. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Xuda dibêjî min tu bi mirî zîndî kirî bo yek tişt da ez te tecrübe bikim. Eyyukum ehsenu amela. Kê amelê wê baş in, kê ehlê cennetê ye, kê ehlê cehennemê ye. Min got ê berê xwe bidê. Ez jî eciz im bo te. Bes ema hemiya ezîzê di me kirin. El-mewtu te'ti baxteten. Mirin re'sen pêtin, îcazê kesî wernade. Ve kullu nefsin zâikatul mewt, hemû nefsek bi tama mirinê dikêşe. Wellahî rojek dihêt neşê xwe bişikir. Gote xwe, gote rojek jî dihê neşê xwe bişikir. Li serê te şon. Rojek dihêt cilkê spî dikene berîka te, berîka min, berîka hemû însanan. Ew cilkê spî çi berîk pê we nîne. Tiştekî neşê kirin. Van îlla amelê. Lê te ben, lê mirov ben li rêkê. Eger mirov ehlê biheştê bê dê gaz ke dê bêjî Fahim zû ben, zû ben da ez ê biheştê ji pê çawa xwe bînim, ecele herin. Ew ê ku ehlê biheştê nebî dê gaz ke dê bêjî Xwedê biçe kêndî herin. Çikî ehlê ezabê pê çawa xwe bînim. Ve li ber hindê Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî malê te dike te hê, trombîla te dike, trombîla te ben. Ya her tiştek e. Aîla te xoşewîsttirîn kesê te bû. Çi jina te ye, çi dayik û bav in, çi bira ye, çi xîşk e, çi dost e, hemû dike te hê. Bi te wêrê hêlina wan. Neşên çi bo te bikin. Di te hawêne koçalê de her kes dê zixta mala xwe semanê çaye xwe. Feqîr Feqîr Silêman Gêlanî dê çi kir? Bira te çi ye? Dê çi dike xwe wêre rojê? Te çi kiriye? Çi dike xwe wêre? Belê xwe dê çavayî kurdê xwe Umê hewl bi doktor û çi xizmeta ji bo Sultan kir. Emrê me bisra. Ew ê baş bizane. Mirin umrê nizanet. Here qebristanê li umrê çend rojî û çend mangî û çend salî tê bî. Nebêje wela hêşta wextê maye ez dixwaz jî dêsme hec bikim. Wellahî eger tu webêje tu mirovekî bêeql î. Heqeten. Wellahî hêşta wext min e. Kî wext da te? Kê dê şêtin bêjî tu heta noke dişit gehê mala xwe nalê xwe. Werin li min bipirsin. Nexweşê min ez ê biaxivîme neşiya ez cewaba kelîma me tewavî te tewê mire. Mirê nizanim tu cahil î. Bes aye dê ser çi mire? Dê se helal e mire? Dê se heram e mire? Dê berê xwe dê şeref û namusa alemê? Dê malê alemê xoy? Dê qedrê jina xwe key? Dê qedrê piçûkiyê xwe key? Jin dê qedrê mêrê xwe ket? Dê se çi mire? Ewa muhim e. Ne mirin, hemû dê mirîn, hemû ji dê me cihê din qebri da. Deqîqa peyê wan xirrên lê hate ser qebri diçin, ew guhê te dê guh li peyê wan. Serê xwe dê bilinkê dê bêje, Rawestin da jî gengo bim, Xuda dê gaz ketê kêla. Dinya te tewaw bû. Axirete noke de bo te dest pê kir. Eger di gaz ketê neçin, min bi cê nehêlin. Xuda dê bêjtê eger te jî bi cê nehêlin neşên çi bo te bikin. Tu emelê xwe bikî. Muhale bike û vekî misteheq bikin, hemû pêk de xwe li heram dûr kin. Îcar çi helal, çi heram malê xelkî ye. Çi xeybet e, çi berê xwe dine şeref û namusa alemê, çi bi telefon û facebooka girtî di alemê ba xwe. Xwedê ew ê girtî di alemê facebook û mecbûka ba xwe. Rojekî dige keça wî jî ax be, rojekî xwîşka wî jî ax be. Cahilî ne, xweca min ew a. Min gela xweş bû. Wekî hûn zanin, pir xweş e, hemû eyrê xweş bû. Berê xwe dê min dixwast çend nesîheta li xwe li hingo bike. Çunkî tu zane kê zanê rojê çend nefer dikeve. Îhsayatê dinyayê dibêjî her rojê 5 mîlyon nefer dikeve. Kê dibêjî ku tu sibay tu li yek wa pênca nabe. Kê dibêjî ez nabim. 5 mîlyon. Zane? Ew kiça ku sora û spiyayê xwe de çîte bazarê 70,000 melayket ne'letê lê dikin heta tê te we ew jî dê mirî. Ew dayika ku îcazê te te wê kiçê sora û spiyayê xwe bide ew jî dê mirî. Ew bavê ku nesîheta hicabê kiça xwe nake, li jina xwe nake, ew jî dê mirî. Ew mêrê ku têrê kiça jina û bise derê bê hicab û dermana xwe bide, gulayê li xwe bide da mêrê dî berê xwe bikenê, ew jî dê mirî. Bes ewa mirinekî xusaret e. Ewa mirinekî heqeten dorayî ye. Birayê min, werin da pê ku rabîne wa ey Musulmanê Xwedê. Li xwe hişyar bîn pêş ku ew ê bigeyte me, mirin. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. هیچ نەفسێک نەشێت بمریت ئیلا بە ئەمری خودێ. نەبێژە وڵایی کچا من ئەگەر چۆ بە دکتۆرە چمارە نەمردوە ئەگەر جگارە تەرک کردوە نەمردوە ئەو جگارە حەرامە تەبعەن ئەگەر مرێ تو قاتل حکومی ئەگەر جگارە مرێ. ئەگەر کچا من نەچۆ بە وێ سەفەرێ چ لێ نەخا ئەوە هەمە دراوە کتابا مؤجلا. خودێ یەک دەقیقەیەکی تەئخیر و ئەوی دی نابێ. قەترە ئاوا تە چەندە هەندێ دێ خۆ. ئاوا پرتەقالە خەستەخانەی ژیکێ گۆتم تە دەستێ کا دکتۆر پێش چێ دەرێ ئەو ئاوا پرتەقالە دەمە منێ دایێ تو قوم لێدا خودێ نەشێتەوە چونکی ئەوی دیت بەردەغەدا حەقێ وێ نەبوو نسیبێ وێ نەبوو. منێ دیتر پاریێ نانیە خوارە تو دەستێ خۆ منێ دەوی. قەترە ئاوا سەرچەندە هەندێ دێ. ئاوا پرتەقالە خەستەخانەی ژیکێ گۆتم تە دەستێ کا دکتۆر پێش چێ دەرێ ئەو ئاوا پرتەقالە دەمە منێ دایێ تو قوم لێدا خودێ نەشێتەوە. ئەوی دیت بەردەغەدا حەقێ وێ نەبوو نسیبێ وێ نەبوو. منێ دیتر پاریێ نانیە خوارە تو دەستێ خۆ منێ دەوی نادەی. مرن هندە نزیکە. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا الله هر کەس عاشقی دنیایە دێ هەر کەس عاشقی دنیایە دێ دنیایە هەر کەس عاشقی بەهەشتێ هیچ ئەولا ئەولای تێدا. De hûn de hesaba xwe de ew roa de ew roa hesaba xwe gele saf da. Xwe bigora. Heke te xwe gorî Xuda dê zêdetir te gorî. Ki Xuda ji ber xwe dibêjî Inna Allaha la yughayyiru bi qewmin hatta yughayyiru ma bi enfusihim. Xuda dibêjî em zurûfê wez'ê kesekê nagorîn heta xwe nexwaz pê te bigorî. Li ber hindê Qumarê bi jiyana xwe neke. Nebêje wela îşta mumkin û te sehê baş lê heqê muşkile niya, muhim niya, ewa qumara bi jiyana xwe neke. Mirin gotiyoke wêjê nizan. Zane va gunahek te kir tewbeyê kir. Ya te tewbe kir çakî ku bike dawê gunahê pak bike. Amade bî divê daimen amade bî. Wellahî wellahî em de bijîn û lê Ew tiştê ku divê bikî şeref e Cidiyem dawe xwe qebûl bike. Azîzê xwe bêgera xwe Munteha melaiketê Xwedê li ber me. Li ber hindê hindê tewbe jî ke, hûn tewbe jî emelekî baş bike. Yê hate li Pêxember e got Ya Resûlullah mete saa. Got Ya Resûlullah ey Pêxemberê Xwedê kengî roja qiyametê bî? Çi got Pêxember? Fema a'dadte leha, te çend xwe bo amade kiriye? Te çend xwe bo amade kiriye? Erê gunda dê rêkê dê rêka awa alemê dê kiriya Dagistanê de awa gotawa dê wê rêkê mire. Ya heqîqetekê tişta xwe te hêdayê çiya malê dê dê wesa mire. Dê sto mire. Ya gerçekê te xwe telefonê dê wesa mire. Ya çayê xwe da şerefa alemê xwe dê wesa mire. Rûreşî dê çiya Ya Facebookê belê xwe de tişteke Xuda lê razî nebî. Dê wesa mire. Zîrek ra xwe kelîme şehadê bîne hemşe îhtîmala we axir şehadê kelîme şehadê. Gerekek hene lêre gerekekê lêre heye karî bêjin qebristan. Diyana jî gerekekê heye ev jî bêjin qebristan. Gereka muhacira, qebristana muhacira. Gereka nizamîkê qebristana. Rûnkî dikê wî gerek. Bike neke heta hetayê em tu yê bo hêre dirust be. Ez tu bo hêre em kes bo hêre dirust nebe. Dayik û bavên me Adem li biheştê. Li ber hindê em jî yan dê gerê ne biheştê li dayik û bavê xwe yan dê li gel cehennemê gel dozê. Berendê bira wellahî dinyan dê nayê. Miro dinyaya axireta xwe dinya xwe. Muhawele neke wez'ê xwe wez'ê dinya xwe negore bo axireta xwe. Zanin? Daimen muhawele ke dînê xwe nehêle bo xatira dinya xwe. Dinya xwe wiha bihêle bo xatira dînê xwe. Xwedê bereketê da te jiyana te, malê te, çûkê te, aîla te. Li ber hindê liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Tebarekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî xeleqel mewte wel heyate. Ewê ku mirin çêkir paşî jiyan bo çi çêkiriye? Liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Îmtîhan e. Xwedê cevabê we heta şevê kayê te çi kiriye? Heta misqala zerre. Hingî moyekî zirar, xêr ya gunah li terazû. Hêwarê wekî tê mala xwe. Hişkê min û bira hesaba xwe bike. Hisaba xwe bike ewro tu ewsa çend nefera girtiye wele. Ewro te heybeta kê kiriye? Ewro te heqê kê hîna te da girtiye? Lê da jê nexwe. Ewro aya kisa te çiwe derê sora û sipiya û sertûr min rût. Jin jî her wisa. Ewa bi 70,000 nefer ne'lê lê tê lê dikin û ew ne'lê bi wê cayê bava çî bo mêrê jî çî ha. Fikir neke, weqifuhum innehum mes'ûlûn. Xuda dibêjî ber bava rakin roja qiyametê. Ew mes'ûl in. Ew tu te nasihet nekirine. Li ber hindê şevê wê dîtin we tu ev xwe da neweyê kiri başî te jî zarar nîne. Hema nizanim baş e xerab e. Kes ehmaq e, kes dîn nîye. Mirovê dîn hesen çi hesab li ser e. Hala ke gunahê xwe tobeyê dike ya Rebbil Alemîn ew gunah hemlê kirê min hezar car tobe û sibey li batî wa gunah ya çar kir. Wellahî mirovekî dihê wa îza l-qubûru bu'thirat eger erd kira wa parçe parçe bû ez û hûn dê lêhênê derê bo qebrana cil kir bê cil çi cil ve me danî ne ila toza xwe. Heke lêre bûye dê berê xwe ya çiyayê berbizîn berbizîna çiyayê ta çiyayê bûye ta çiyayê dinya rast bû. Indiana bûye ta çiyayê zor bûye bûye dinya dike ta. Her kes berê xwe dide. Ya Rabbi Xuda te bi tevdîran bi çi bî? Kesê nizan. Wek çi ye? Êdî hîn wekî filmê sînemayî emelê xwe yê baş û xirab dê pêş bixin. Belê ez hîndar im. Mirinê çi car bîra xwe nake. Ez nabêjim tu neçî. Ez dibêjim daîmen bijî bo dinya û tu çi car nexwe. Heva dixwîne, xaniyekê xwe çêke, bes xaniyê, xaniyê gereka mazira yê tu ji gund jî dûr neke ha. Bêje qebristan, xaniyê wê jî dûr neke. Xaniyê xwe çêke, heva bixwîne, ceheyîne, bixwîne, cennet xwe kenê nexwîne. Hera min xwe bixwîne, bibine doktor, bibine muhendis, bibine mirovê baş. Xanima bes nîye heta nike. Hem çi mane peyda nake, ya dê bi gunahekî kujî ya dê bi gunaheke kujî. Nanê xwediyê gunah nîye, ew xwe tîne canê li şerma we ma. Ya ez ê bînim dayik bavê te çi nîye tinê bom bo. Ji wan bo xatire dikê bo şuştîne maşallah xizmetan bê kir bo naxîne bavê. Halbû di berê muhaseba kir. Me di ber hindê mirovê qebristanê jî dibî. Bo dinya xwe bike hemû tiştî bes xelat. We bo axireta xwe hin bike ku îhtîmal e ew ê teqî bike. We to taetê Xwedê bike ku îhtîmal e saetê jî dê bike. Ew ew saet jî dê hêt ha. Ew saet jî dê. Çend mirîne wê heftîya kesê nezanî ku dê bike. Aqulu qewlî hâzâ estagfirullah lî ve lekum li sairil muslimîn. Hûnê bi ber. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على المرسلين والعاقبة للمتقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خوش از إلا رحمه خدا رزق من نکیسی دست انسان عند دست خدا یا رب خدا دل من همی از یا رب خدا مسئول من همی به سؤال یا رب خدا بخاطر رحمت خود وان خدا یا رب خدا علم خوش شفای یا رب خدا علم چشم اصالت أو تعبير خدا. Dema ku Xuda çi bidine tu dikare bide. Dema ku Xuda çi bidine tu dikare bide. Ya Erhemer Rahîmîn. Ya ku Xuda ku xatir were azmeta xwe Xuda me hemiya ew ê lê de destê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem av ser serê te û me bê sual û ciwab bere hezreta Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbi Xuda sultanê jî nazil kir. Dijmina qiyametê hemû hela bibarek û Înnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellîmû الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. ويذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم. kir.